Ça commence. Ça recommence. Ça recommence. Ça recommence. Les apparences s'estompent, monde aquarelle trop dilué, déchirure dans la trame et derrière. Ça recommence. Ça recommence. Ça recommence. Le ciel qui s'obscurcit, noir fusain, lourdeur de plomb, et le rire cruel et fou de Merlin qui résonne dans la tête. Ça recommence, ça recommence, ça recommence, ça recommence. Ça recommence. Au grand bal des cynismes, Cassandre a roulé sous la table, fuite éthylique. Prostré comme un enfant que les cris lacèrent, on n'échappe pas pourtant à l'envers poisseux des décors. Grouillement d'insectes sur les dorures et les marbres, coulure d'encre sur les ors et les blancs. La laideur immonde du monde suinte au travers des revêtements pastels. Ne voit-il pas les sombres ronces monter à l'assaut des murs lépreux? Ne voit-il pas les sombres ronces monter à l'assaut des murs lépreux? N'entendent-ils pas le crissement métallique du rire dément qui brille les tempes? N'entendent-ils pas le crissement métallique du rire dément qui brille les tempes? Délire hystérique, disent-ils derrière leurs masques de carton. Puis ils se détournent et retournent à leurs hypocrites chorégraphies. Carnaval de vampires faméliques levant leurs verres vides. On voit leurs veines noueuses sous leurs peaux fardées. On voit les griffes sous les manucures de velours et le néant dans leurs yeux creux. D'entiers déchaussés aux canines trop longues derrière les sourires sans âme. On n'entend plus les mots noyés sous le rire lucide et fou de Merlin. Les ricanements mauvais des parcs quand elles tirent les ficelles. Marionnettes désarticulées rejoint sans cesse pour le plaisir pervers de vieilles ogresses la divine comédie sociale. Cassandre sait, Cassandre voit les monstres insatiables sous les brillants vernis, les portraits honteux cachés dans leurs greniers secrets de dandys décadents. Tant de nuances de vices dansant d'indécents menuets sur les décombres de leur monde qui s'écroule. Nulle place pour les prophètes paranoïaques dans la nef des fous qui s'ignorent. On tient aux illusions du jardin des délices sans craindre les horreurs du jugement dernier. Sarabande faustienne dans les ambassades, jeu de dupes dans les ministères. Chair à canon en amuse-gueule, cavalcade de rats au son de flûtes enchantées. La peste et le choléra. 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 Merlin ricane au bord des gouffres, Cassandre tremble et se terre. Des épingles chauffées à blanc, plantées vaudou dans sa pelote de nerfs. Délirium très mince, la fée verte de l'absente est de nouveau absente, plus d'opium pour les peuples. Du fond de son enfer capitonné, le vieux Merlin s'amuse encore de l'ironie du sort et rit trop fort. Cassandre a roulé sous la table, un scalpel à la main, apocalypse sans fin. Sous la pierre reposent les devins.